USUKA Howraghat Regional Committee atum pen ghonta isi apharman sit-in demonstration asai kedengpon. Pini Chiti niphai phli arni Howraghat SDO Civil asaihem athengno along United Students Union of Karbi Anglong asong atum pen ghonta isi sit-in demonstration kachesong asai dengpon. Bangso asai USUKA Howraghat Regional Committee atum pen pacharpiponsi adap porphai 11 pen porphai 12 an padoponsi son nerkep akemang pen jongponsi Howraghat arongsopi along chesongponsi par-om klup anpinlo. USUKA asong pen son nerkep akemang athepi lake kechengsi primary lapen higher secondary school along thanbang kadure thektik lasi prapjin pen anghoi papleng serak nangji. Hini 1951 inter-district border ateng pen permanent solution do nangpo. Kethom, Diphu Medical College and Hospital along sonsuri akesung do lasi prapjin pen permanent solution do nangpo. Phli, Diphu Civil Hospital puthot padengponthu nangpo. Pho, Sixth Schedule TET ke-undun atum aphan prapjin pen anghoi pipon serak nangpo. Throk, Howraghat Block Primary Health Center along sonsuri akesung do lasi prapjin pen permanent solution do nangpo. Throksi, Howraghat arongsopi along kecheleng atovar kaheno thektik lasi prapjin pen klem serak nangpo lapen nerkep Howraghat Civil Sub Division along prapjin pen proper functioning do nangji. La son nerkep akemang pen ghonta isi apharman kachesong padopon pusi nelitum News Fast Karbi Anglong apherangke Dorsing Terang pen birta nangpale. To kachesong ajai mek dengponlo. Kechengsi akemang lahenlo je primary pen higher secondary school angdeng along thanbang kadure thektik. Lasi thanbang kaso thanbang kadure pon aputhak prapjin pen paplengpon nangji. Lapen number 2 abang lahenlo je 1951 boundary demarcation ateng pensi inter district lapen inter state labangso border problem sitame permanent solution do nangpo. Lapen number 3 abang lahenlo je Diphu Medical College and Hospital ladak sonsuri labangso akesung kepoi do, hala sonsuri akesung kepoi ta prapjin pen labangso permanent solution do nangpo. Lapen number 4 abang lahenlo je Diphu Civil Hospital puthot perengponthu nangpo. Lapen number 5 abang lahenlo je Sixth Schedule TET along ke-undun labangso abangphu bangphi atum aphan prapjin pen thanbang hoipekpon nangpo. Lapen number 6 abang lahenlo je Howraghat Block Primary Health Center ladak sonsuri kesung kepoi do, halabangso sonsuri kesung kepoi do anta permanent solution do nangpo. Lapen number 7 ke lahenlo je Howraghat rongsopi along ladak kachelengji aphan labangso tovar amukha mane kaheno thektik lasi la tovar keheno do anta prapjin pen semarpon nangpo. Number 8 abang lahenlo je Howraghat Civil Subdivision labangso saga Howraghat Civil Subdivision labangso Civil Subdivision prapjin pen proper functioning do nangji la son nerkep akemang padoponsi nelitum la pini labangso ghonta isi apharman labangso kachesong ajai mek dengponlo. Lasi nelitum kipu kangtung abang lahenlo je non kachari abang BJP sorkar alangtum kaike dak pu sabka saath, sabka vikas, sabka vishwas. Pen alanglitum puthu jati mati beti. Seta nelitum abangke labangso alangtum kaningje alam abangke ahok hak abangke pini rat amit labangso jitu alangtum alam chak chipi rat athengno labangso alam chak chipi abang nelitum abangke nelitum mane kemesen labangso angthek nelitum thekpon nangtelo. Nelitum kipu kangtung abang lahenlo je primary level along sitame mala 208 lower primary school, 208 lower primary school along anta single teacher si solibom lason thaksi high school pen higher secondary along abang lake more than 800 labangso teaching post anta vacancies dolang. Laso ajok ilitum jitu kaike dak kipu bom jitu labangso non kachari abang BJP sorkar kaike nangji alangtum abangke jasemet pen abang Karbi Anglong Autonomous Council labangso education department alangtum abang kaike nangji je Mission Quality Education 2025. Jongsi thanbang jongsi ave pulote kosonsi quality education kelongpo. Lapen Mission Quality Education 2025 labangso jitu Karbi Anglong Autonomous Council along Education EM Richard Tokbi akehai kejapon labangso department along jitu labangso Mission Quality Education 2025 labangso kaningje abang lake rat aphan kapabanghu pusi nelitum pudam nangkok athe labangso Mission Quality Education 2025 pu labangso ningjedet pen aphi rat athengno pangdakdet pen aphi tame pini arni ta kopi pusi labangso thanbang akadure labangso paplengpedetlo. Labangke ilitum abangke labang isi matha meme labangke isi abangke ningduk meme pusi nelitum abangke pudam nangkok. Lapen apar sitame labangso border problem kaike ilitum theklong bomlo. Je 1951 aningkan si, 1900 labangso, 1951 aningkan si labangso Karbi Anglong district kelong. Lapen labangso si well demarcated boundary 10,434 square kilometer labangso longle adang mate total geographical land area ateng mesi labangso Karbi Anglong district abangke mane amahang patheklo mate labangso district abangke semarlo. Howraghat civil SDOৰ অফিচ সন্মুখত যোনটো এঘণ্টীয়া ধৰ্মঘট কাৰ্যসূচী প্ৰতিবাদী লোৱা হৈছে, এই শাসকীয় বিজেপিৰ ফেচিবাদী মিছলীয়া বিজেপি চৰকাৰৰ বিৰুদ্ধে। কাৰণ এই প্ৰতিবাদ আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ প্ৰত্যেকটো ৰিজিয়নৰ আণ্ডাৰত প্ৰতিবাদ কাৰ্যসূচী লৈ থকা হৈছে আৰু বিভিন্ন প্ৰান্ততে এই প্ৰতিবাদী কাৰ্যসূচী লোৱা হ'ব। কিন্তু আমি ক'ব বিচাৰোঁ যে এই বিজেপি চৰকাৰখনে গণতন্ত্ৰ যিটো ব্যৱস্থা, এই গণতন্ত্ৰ ব্যৱস্থা তেওঁলোকে নেমানে। সেইটো কাৰণে নেমানে। এই প্ৰতিবাদী আমি বিভিন্ন প্ৰান্তত, গুৱাহাটীৰ পৰা আদি কৰি বিভিন্ন সময়ত আমি দিছপুৰৰ মিনিষ্টাৰৰ পৰা কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ প্ৰত্যেকটো ইএমৰ পৰা অথৰিটিসকলক আমি বিভিন্ন সময়ত মেমৰেণ্ডাম দি থকাৰ পিছতো কিন্তু তেওঁলোকে যোনখিনি কাম কৰিব লাগে, তেওঁলোকে এই কামবিলাক আমি কৰি থকা দেখা নাই। কিন্তু তেওঁলোকে যোনবিলাক কথা কয়, গুণগত শিক্ষাৰ কথা কয়, ডিফুৰ যোনটো মেডিকেল কলেজৰ কথা কয়, বিভিন্ন ধৰণৰ যোনটো কথা কয়, আজি আঠটা মূল দাবী লৈ আজি এই হাওৰাঘাটৰ প্ৰতিবাদী কাৰ্যসূচী লোৱা হৈছে। আৰু যদি অতি সোনকালে যদি এই আঠটা মূল দাবী যদি কাৰ্বি আংলঙৰ যোনবিলাক সমস্যা, যোনটো সাধাৰণ ৰাইজৰ যোনবিলাক মূল সমস্যা, এই মূল সমস্যা যদি তেওঁলোকে যদি নেমানে, তেতিয়াহ'লে গণতান্ত্ৰিক যোনটো ব্যৱস্থা, গণতান্ত্ৰিক ব্যৱস্থাৰে গণতান্ত্ৰিক আন্দোলন লোৱা হ'ব আৰু সম্পূৰ্ণ জগৰীয়া হ'ব এই শাসকীয় বিজেপি চৰকাৰ। সেইকাৰণে এই প্ৰতিবাদী কাৰ্যসূচীৰ পৰা আমি আপোনালোকৰ যোগেদি জনাব বিচাৰিছোঁ, আমাৰ অট'নমাছ কাউন্সিলৰ প্ৰভাৱশালী চিএম ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং ডাঙৰীয়া, বিভাগীয় কৰ্তৃপক্ষসকলৰ ৰিচাৰ্চ লবি, বিভিন্ন ধৰণৰ এমএলএসকলক আমি ইয়াৰ পৰা জনাব বিচাৰোঁ যে অতি সোনকালে যদি তেওঁলোকে যদি এই ব্যৱস্থাবোৰ যদি নলয়, তেতিয়াহ'লে গণতান্ত্ৰিক ব্যৱস্থাৰে গণতান্ত্ৰিক আন্দোলন হ'ব আৰু সম্পূৰ্ণ জগৰীয়া হ'ব এই শাসকীয় বিজেপি চৰকাৰ। এই প্ৰতিবাদী কাৰ্যসূচী আমি আজি কিছুদিন আগত আমি কাউন্সিল ধ্ৰেয়া কৰা কাৰ্যসূচী লৈছিলোঁ, আপোনালোকে সংবাদ মাধ্যমত লক্ষ্য কৰিব পাৰিছিলে। আকৌ পুনৰ আমি অট'নমাছ কাউন্সিলখন গৈ নামত এখন অট'নমাছ কাউন্সিল যোনটো হৈ আছে, বিভিন্ন ধৰণৰ স্কিমৰ যোনটো প্ৰলোভন কৰি যোনলৈকে যোনটো আত্মসাৎ কৰি থকা অট'নমাছ কাউন্সিল যোনটো ব্যৰ্থতা হৈ আছে, আমি অট'নমাছ কাউন্সিল আকৌ তলা লগাবলৈ বাধ্য হ'ম আৰু সম্পূৰ্ণ জগৰীয়া হ'ব এই শাসকীয় বিজেপি চৰকাৰ, এই মিছলীয়া বিজেপি চৰকাৰ, এই শাসকীয়। সেইকাৰণে অতি সোনকালে এই প্ৰতিবাদী কাৰ্যসূচী তেওঁলোকক আমি সকীয়াই দিব বিচাৰিছোঁ, হুংকাৰ দিব বিচাৰিছোঁ, তেওঁলোকে অতি সোনকালে এই প্ৰতিবাদ তেওঁলোকে মানক আৰু গণতান্ত্ৰিক যোনটো যদি নেমানে, তেতিয়াহ'লে আগন্তুক দিনত আমি কাউন্সিলৰ পৰা আদি কৰি, দিছপুৰৰ পৰা আদি কৰি দিল্লীলৈকে এই প্ৰতিবাদী কাৰ্যসূচী ল'ম। কাৰণ সাধাৰণ কাৰ্বি ৰাইজৰ, সাধাৰণ ইয়াৰ বিষয় ৰাইজৰ প্ৰতিবাদী কাৰ্যসূচী কণ্ঠ তেওঁলোকে অতি সোনকালে মানিব লাগিব, মানিব লাগিব। এই প্ৰতিবাদী কাৰ্যসূচীৰ পৰা তেওঁলোকক সকীয়াই দিব বিচাৰিছোঁ।